Welcome to the leading site news. Center for Studies in Karbi Language and Culture pen mathaponsi official website online speaking course kangpupon. Vosik niphai 20, 2026 arni Diphu Rongkimi Center for Studies in Karbi Language and Culture asai hem along online official website speaking course Karbi Anglong Autonomous Council EM Madhuram Lekthe arideng pen ingpupon. Bangso official online website kangpupon atheke ilitum Karbi alam iki lapen jutang jubat ansose kapaphrangdun thekji apharmansi ingpulo. Anparta labangso avarsai Karbi alam kacharliji aphan ning kehang atum pusitame non pen ke online pen seta amen chethap pon longpo. Mate admission longponpo. Website abangke www.csklc.in along humri damlote amen chethap dam longpo pusi Doctor Dongsing Teron, Director for Studies in Karbi Language and Culture ahin pen ningjepon. So kangpupon amei along aluhi sarpo aman pen Karbi Anglong Autonomous Council EM Madhuram Lekthe, aluhi aman pen Assam angkangpi chethangklong Lunsepi Pokhila Lekthepi chetongdun. Anparta penang an a-Karbi alam kacharli student atum pen chenglok penang an abangphu bangphi atum chetongdunsi online website kangpu amei ingsamjin pen pachunpon longlo. Diphu pen Arson Terang nangkelo abirta, The Leading Site News. কিছুমান কোনোদিনা আমি শান্তিত, বন্তিত যে শান্তি, seta ami ji pangjume senji, ati ot ipajume ase kelang charjume ji seta alamthe klarkle. Alamthe klarkle pinpin atum amatsi non bang akan pinai nai ano ke. ADC, kosonsi relation di tunai ma. Laso ahormu abangke latum understand di. Tadi itu Karbi akhai lo abangke non ta dolang. Kopilo ma pulo, an kecho ahut alam si nangji. An kecho. An kecho ahut ilitum akhai koson. Arun Singh neli Karbi limpo. Ko nangko bang nangko. Ko nangni bang nangko. Ko nangpai ko nangsi nangko. Laso kachinghon pensi punya. Pini nelitum dak Center for Studies in Karbi Language and Culture dak pen Sonia program kedeng do. Isi ke lahelo website kangpu, official website kangpu lapen isi ke on chiklo jonthom online Karbi speaking course. Lasi website kangpu abang lahenlo, non abangke ladak Karbi alam aputhak dak dictionary ta link bidetlo, lapen dak la pirthe angkang along ta non abangke dak Karbi Anglong puchot chelo, Assam India puchot kalilo, somindar adang along pen ta Karbi alam pen dak vang longpo, dak thek longpo. Lasi non dak nelitum laso pen chengsi non puthot pini isi pangcheng unthulo, chiklo jonthom online Karbi speaking course pu. Mane lake Karbi alam kaningjeje mate Karbi apen akaprek akhai atum Karbi alam kacharliji aphan isi avarsai lo. Lasi lake admission pen danglok class dokave ta online ji. Lasi la isi mesen avarsai pilo. Lasi ladak kadokave angtan pen ta dopo pusi arjulonglo lapen ining thelo. Lapen isi ining kacharong abangke nelitum official launch ke pini si kepilak. Testing angbong masap sap sap nelitum kelo do, ketest ahut. Ha theklongle pin ha Chennai along, Tamil Nadu adet along pen asonta bang online admission nang-en abang do. Isi labang ining along thepik alam lalo. Chophalo education EM aphan vangpo pusi alangli ta nangchechaklo. Seta menmen kopine kasiksak dokok pusi alangli nangthanlo. Isi important lapen urgent akaprek aprogram dokok. Lasi akaprek EM aphan nangtoi-inpo pusi alangli larsi alangli non Madhuram Lekthe aphan nangchetoidunlo. Lasi nelitum abangke lano lano council lo pusi chemathalo. Lalo.